Masalah peujuangan Wali Hasan di Tiro nyang peugah hareuem, tok Abu Mudi nyang peugah. Bak laén gohlom lôn kalon, kalau lôn deungoe, bak ulama laén gohlom lôn deungoe. Cuma nyang lôn deungoe bak surah Abu Mudi, peujuangan Wali bahwasan jih hareuem, nyang meulanggar dalam agama peugah, meulawan peumeurintahan. Han patéh jih deungoe video jih. Presiden Soekarno nyang kheun sah keu presiden Abuya. Nyan seluruh ulama di Indonesia masa hai jeuet. Hai jeuet cok keputusan Abuya, cok keputusan sah, maka hareuem memberontak. DITI hareuem, GAM hareuem, hanjeuet memberontak kepada pemerintah yang sah, kira bughah. Hukumnya dosa besar. Nah, inoe. Keu na taleueng muda. Surah kitab. Ha? Dan han meunang, karena tiap baca doa, sabe na kan, "Allahumma dfa' 'annal bala, wal ghala, wal waba, wal fahsya, wal munkar, wal baghi." Rata ureueng doa lagi. Tu tapeugah perjuangan menentang pemerintah. Ureueng doa, beu, bèk meunang. Maka Daud Beureueh han meunang, Hasan Tiro pun han meunang. Ka lheueh deungoe cara kan? Jadi, Abu Mudi ka lheueh peugah, peujuangan Wali Hasan di Tiro nyan hareuem meulawan peumeurintahan. Peumeurintahan nyang sah. Ha. Jadi, uroe nyoe kiban sikap ureueng droeneuh. Neuteurimong hana neuteurimong, berarti Abu Mudi ka lheueh geusurah. Surah nyan na dalam kitab. Nah, kon data geukarang droe geuh. Nah, meunyoe neutanyong bak lôn, geupeugah dalam neutalawan peumeurintahan nyan hareuem, nyan bak lôn beutôi Abu Mudi peugah hareuem. Tapi uroe nyoe, hana meusti uroe nyoe, yoh masa thon 1976, masa geubangkét Wali, meunurot takalon seujarah, kareuna lôn watèe nyan gohlom na, sangat layak untuk talawan peumeurintahan watèe nyan, sabab peue? Sangat zalém, ya teuh rueng bumoe Aceh. Nyang peutama zalém dalam syariat Islam, nyang keudua zalém ateueh bansa geutanyoe, nyang keulhèe zalém awaknyan jirampas hasil bumoe geutanyoe. Ya, meunan. Maka nibak uroe nyan kheueh hak Wali geulawan peumeurintahan. Beutôi jih watèe nyan memang hana geulawan peumeurintahan. Cuma geupeunyatakan droe geuh Wali. Kon geulawan peumeurintahan watèe nyan. Cuma geupeunyatakan bahwasan jih Aceh nyoe na bansa, Aceh nyoe na agama, Aceh nyoe na bahasa. Ha, geupeutrang bak dunia internasional watèe nyan, Aceh nyoe na nanggroe. Ha, hana jitamong lé Indonesia, hana jihapus lé Indonesia watèe nyan. Hana geulawan Wali watèe nyan. Ma pakon watèe nyan roh bangkét AM, ha, pakon bangkét AM, prang lah di Aceh watèe nyan, pakon? Karena watèe nyan di Aceh ka huru-hara, ka gadôh-gadôh ureueng di teungoh malam watèe nyan. Ka jipoh dalam seupôt geutanyoe. Soe nyang poh? Awaknyan lah. Ha, awak beuladeh laôt nyang poh geutanyoe watèe nyan. Jadi watèe nyan watèe jipoh geutanyoe, bansa geutanyoe watèe nyan han ék geukalon lé. Sayang ka. Ha, ban geubeudôh éh beungoh ka meusangkot manyét, jicong bak kayèe, jicong bak seukée, ha, jicong bak rambot meuseujid, leulau-leulau lah geuteumé manyét awak nyan. Hai geupike lé bansa geutanyoe watèe nyan. Wali pih hai geupike lé. Geupeusapat lah pemuda-pemuda Aceh watèe nyan. Peulatih lah pemuda-pemuda Aceh watèe nyan oleh wali, geuba lah keudeh u Libya. Nyan ban u luwa nanggroe geupeulatihan, geubi ileumèe Aceh Merdeka watèe nyan. Geuh, watèe nyan bangkét Aceh Merdeka. Ha, tapeugah watèe nyan salah wali, hana salah wali asai droe. Ha, kon geulawan watèe nyan peumeurintahan wali watèe nyan. Cuma geupeunyatakan bahwasan jih Aceh nyoe na nanggroe. Bèk dicok lé gob. Nyang peunyatakan droe. Nyan, jak peugah wali uroe nyoe pemberontak, hana pemberontak wali. Wali watèe nyan hana geuyue muprang. Soe sit nyang muprang? Bansa geutanyoe, pemuda-pemuda Aceh nyang ka geuwoe di Libya, hai geupike lé, ban geukalon keujadian dalam nanggroe. Sak jai ka ureueng Aceh keureubeuen nyang jipoh. Tanpa beusalah jipoh watèe nyan. Ha, geupike lé lé bansa geutanyoe, sapat lah péng watèe nyan. Sapat lah péng, bloe lah kayèe. Woelah kayèe keunoe lam nanggroe. Peulatihlah pemuda-pemuda Aceh nyang na di dalam nanggroe teuma. Tamong ada nyang peuduang AM. Ha, aleuh AM beutôi lah agam teuh. Kon jih cerita jih panyang lah. Maka tamtum di Aceh, pakon prang di Aceh. Nyan ban. Jadi uroe nyoe sigohlom tapahami ileumèe Aceh pakon wali watèe nyan geubangkét. Ha, jadi bèk peugah beuranggoe, wali nyan kon pemberontak, hana salah wali watèe nyan. Sebab wali lôn peugah lom, wali watèe nyan hana geuberontak, kon pemberontak wali. Wali Hasan Tiro. Cuman geupeunyatakan droe geuh, Aceh nyoe dak bansa mantong. Bèk jipeugöt seumena-mena lé bansa luwa. Nyan ban geunyatakan, geugleueng aki watèe nyan, geunyatakan bahwasan jih bak internasional Aceh nyoe na bansa mantong. Nyan ban. Peugöt seumena-mena lé awaknyan. Maka uroe nyoe taulang lom masalah, Abu Mudi peugah. Hai beutôi Abu Mudi peugah, teuma talawan peumeurintah nyan, nyan geutanyoe zalim, hareuem. Peumeurintah nyan teuh, peumeurintah nyang beutôi-beutôi jak buet. Cuma uroe nyoe meunyoe memang peumeurintah hana beutôi jak buet, sunat lah talawan nyoe, kon wajéb lah peugah, sunat talawan. Nyan ban daripada jijajah bansa teuh, leubeh gèt talawan. Ha, meunan. Jadi meunan peuhaman. Ha, na geupeugah lé Abu Mudi lom, ha meunang watèe nyan Hasan Tiro geulawan. Ha, ban ka ha meunang geupeugah lah hana beutôi buet wali. Ha, geupeugah lah hana beutôi buet wali. Ha, mungkin gohlom watèe meunang geutanyoe watèe nyan, gohlom watèe meunang. Kon peunyeubab tanyoe ha meunang hana ka salah buet kon. Brat that Palestina muprang. Jijajah buet Israel lah. Brat that Palestina watèe jijajah watèe nyan. Pakon Palestina sampoe uroe nyoe meunang? Man jeuet takheun Palestina hana beutôi. Ha, ci neupiké that. Jeuet takheun Palestina hana beutôi kareuna hana meunang. Ban sit watèe keujadian di Aceh watèe nyan. Pakon wali hana meunang watèe nyan? Kareuna gohlom beukanda, gohlom geubi merdeka. Ha, lagèe Palestina. Pakon hana meunang? Kareuna gohlom beukanda. Han jeuet takheun Palestina salah. Meunan sit di Aceh watèe nyan, han jeuet takheun wali salah. Nyan ban. Maka lôn peugah uroe nyoe, nyang peugah wali salah atau buet wali hareuem, cuman Abu Mudi. Nyan ban, hai kon salah Abu Mudi, nyang salah sit geupeugah. Mungkin nyan dalam pemahaman lam kitab sit. Nyan ban. Dalam kitab, tapi mungkin bak lôn kheun salah surah mungkin. Ji beda ileumèe keu beda pendapat. Ha, beda lah pendapat, beda surah. Ha, meunan ya. Nyoe bak lôn kheun takalon toh Abu Mudi nyang peugah peujuangan wali salah. Tapi ulama laén hana lôn kalon lom, malahan geudukung watèe nyan. Watèe geuwoe wali malahan geudukung lé ulama-ulama laén. Cuma Abu Mudi tok teurôh hana dukung. Hana rôh, Abu Mudi dari jameun sampoe uroe nyoe hana rôh lom nyan dalam garis peujuangan Aceh Merdeka. Hana rôh lom. Tapi ulama-ulama laén na dukungan. Ya. Nyoe memang hana dukungan ulama, hana mungkin lah Aceh bangkit watèe nyan. Karena Aceh seutôt ulama. Ha, bèk salah pemahaman tanyoe. Teumasok wali nanggroe nyan. Wali nanggroe teumasok ureueng malém cit nyan. Ha, mungkin jak buet beuranggoe nyan. Teumasok malém nyan, teumasok ulama nyan. Ha, bah. Teuingat lôn watèe nyan. Jadi nyang keu nyang syedara meutuwah pendapat dari lôn. Jadi uroe nyoe peue-peue nyang jipeugah jihujat wali, wali nanggroe bèk tahujat. Nyan adalah pahlawan geutanyoe nyan. Dan kira hana wali tanyoe, Aceh hana meuho lé ka. Ayah poh Aceh bak beuta, ya kan? Itu nyang syedara meutuwah. Lakèe beutrok doa keu wali nanggroe, nanggroe bak bah beuluwah bu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.